Bakın şu şempanzeye az önce muz kabuğuna yatırım yaptı. Evet, yanlış duymadınız. Muz kabuğu. Ormanda ekonomi çöktü ama o hala gülümsüyor. Birazdan telefonuyla selfie çekecek ama kamerası ters. Yine de poz verecek. Çünkü özgüven önemli. Bilim insanları diyor ki eğer şempanzeler konuşabilseydi muhtemelen konuşmazlardı. Çünkü onlar zaten her şeyi biliyor gibi davranıyor.